Онлайн хату майдансыктары ярдәмендә 2024 елда Зәйнәп Бишева исемендәге Башкортстан китап нәшриятының 5000дән ашу китабын Рәсәйнең Һикәмбер төбәге китап укучылары хатып алган. Һаумыгыз, эфирдә интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Зәйнәп Бишева исемендәге Башкортстан китап нәшрияты баш мөхәррире Зөлфия Карабаева. Һаумыгыз. Хәерле көн. Зөлфия Шәрәфияны шайтып, 2024 елда Хандар буенча китап нәшрияты 500,000 дана китап бастырып сыгарган. Был Хандар нимә турында һөйләй? Был Хандар безнең әлбиттә республикала китап бастыруга, китап нәшр итүгә зур игътибар бүленү турында һөйләй. Чөнки ул китапты бастыру өчен иң беренче чиратта акча кирәк бит инде. Без әгәр дә Башкортстан хөкүмәте акча менән тәэмин итмәһә, без ул циклем ханлы дәреслектәр бастырып, китаптар бастырып сыгара алмас идек. Бу тиражларның зураюы әлбиттә дәреслектәргә лә бәйле. Чөнки без күп тиражлы дәреслектәрне сыгардык. Башкортстан китап нәшрияты үтегез беләһегез бит инде. Бердән-бер нәшрият дәреслектәр сыгаручы Башкортстан Республикаһында һәм уларны бушлай һәрбер укучыны тәэмин итәбез бит инде дәреслектәр менән. Безнең өчен бу бик куанычлы хәл, чөнки буга тиклем әле без Рәсәй кимәлендә ундай төп 50 урынга сыкканыбыз юк иде. Чөнки әле бына яңрак кына 500,000 дана китап бастырып сыгару хәзер мөмкинлек бирде. Безгә шундай мөмкинчелек бирде. Без Рәсәй нәшриятләре арасында тагылан югарырак баскычларга күтәрелдек. Безнең турала белделәр, безнең турала Рәсәй кимәлендә һөйләнделәр бит инде. Шунда милли нәшриятлар бармы бу исемлектә? Ошо 50 тәүге 50. Тәүге 50 исендә юк, милли нәшриятлар юк. Ул бердән-бер милли нәшрият Башкортстан китап нәшрияты бит инде. Без буның менән бик шатбыз, горурланабыз һәм артабанда буны нисектер тотып калырга кирәк иде, бу исемлектән сыкмас кирәк дип уйлыйбыз. Чөнки 3774 нәшрият, ул бит 4000гә якын нәшрият Рәсәй кимәлендә. Шулар арасында 50-нән торган исемлеккә инде ул зур казаныш дип исәпләйбез инде. Улай гына ла түгел, һез бастырып сыгарган китаптарда Рәсәйнең Һикәмбер төбәгеннән хатып алгандар. Нисек был ханга өлгәштегез? Был ханга, чөнки безнең маркетинг бүлеге хезмәткәрләре нык тырыша инде һәм рекламалар шулай ук бара бит инде. Без үзебездә әле кызлардан һезгә килер алдыннан һорайм, нисек күп ниндәй китаптарда алар, күбрәк ниндәй китаптарга игътибар итәләр? Улар әйтәләр, бөтә китаптарда һорау менән файдаланылат диләр. Айрым гына менә ошо китапты гына алалар, был китапты гына алалар түгел. Бына ысынлап та карайм, Мәскәүдән күп, Питердан, Петербургтан күп, Ленинград өлкәһеннән күп, Мариэлдан, кайдан гына караһаңда, Севердән күп яздыралар. Төрле менә барлык объектты кара, субъектларыбызды караһак та, шуларда бөтәһеләр регионнарыбыз бездән китаптарны яздырып алалар. Улар сайт аша һатып алалар. Сайт, улар маркетплейстар аша. Маркетплейстар аша һәм шулай ук сайт аша алырга мөмкин. Онда почта хезмәте менән акчаны шунда ук түләйһең дә, безнекеләр ебәрәләр инде почта аша. Улар һәрбер өйгә, һәрбер авылга, һәрбер фатирга дигәндәй апарып бирергә мөмкин бит инде. Һәм ул безнең субъекттар менән, регионнар менән генә тукталып калмайбыз. Сит илдәргә лә сыгабыз бит инде. Иң күп китап алганы бына әле статистика мәгълүматларында Белоруссия ала бездән, Казахстан ала, Үзбәкстан ала, Кыргызстан ала. Бына улар бездән китаптарны күп яздырып алалар. Без әйтәм бит инде Һикәмбер регионда гына тукталып калмадык. Сит илдәргә лә сыгабыз. Сит илдәргә лә сыгабыз. Сит илдәргә хату, башка төбәктәргә хату әлбиттә яхшы. Безнең үзебезнең Башкортстанда нисек тарала һуң? Буга бына Ленин урамы 26-нчы ханлы йортта урнашкан, һеҙҙең өр-яңы магазиныгыз нисек булышлык итә? Ул нисек булышлык итә? Бына әле бит инде бүген генә безнең итәксебез Эльмира Ишатовна интервью биргән инде, Башинформга мәгълүмат биргән. Бына Айола төркеме бит инде, Урал батырды йыры менән бит инде. Зур кызыкны уятты. Зур кызыкны уятты һәм бына мин һорагайным, әйтәләр инде көн һайын ундан да кәм алмайдар Урал батырды. Көн һайын онда арзанрак бар бит инде, һәм презентацион ташлылар бар. Бүләк өсөн эшләнгән дә бар, ябайрактары бар. Яңнан бастырып сыгарга кирәктер инде хәзер. Бына тидер ала бөтер дип уйлыйм. Бына шундай
нисек дип әйтәйем? Саралар дип әйтәйем. Саралар, шундай саралар, реклама саралары нык игътибарда зур ялеп итә бит инде. Һәм нимә әйтергә кирәк? Безнең магазинда көн һайын тиерлек презентациялар бара. Көн һайын тиерлек презентациялар бара. Һәм улар бит инде матбугатта яктыртыла, радио, телевидение аша, газета аша бөтәһе беләләр һәм шылтырата башлайлар, киләләр магазиндан алалар. Ул магазин безгә нык зур бүләк булды. Нык безгә зур шул циклем уңыш алып килде дип әйтергә мөмкин. Чөнки уның бит инде тәүдә бәләкәйрәк инде, икенче залын астылар, икенче залы тик презентациялар өчен тәгаенләнгән бит инде. Унда һәр автор үзе нисек теләй шулай алып бара презентацияны. Кайһы берәүләр артистлар сакыралар, кайһы берәүләр үзләре, кайһы берәүнең райондаштары киләләр. Райондаштары килеп, райондан артистлар килеп алып баралар. Бына һәр кем уларга бына майдансык бирелгән. Майдансыкта улар иркенләп, рәхәтләнеп кулланырга мөмкин. Улар өчен бер тин дә акча алынмай бит инде. Безнең китап нәшриятында сыккандар да үткәрә һәм без кайһы бер очракларда, хәтта безнең нәшриятта сыкмаган китапларның да презентация безнең магазинда үтеп китә. Бына хәзер шундай фикер бар. Китап укымайдар дигән. Бәлки безгә бу һеҙҙең һөйләүегеҙ буйынса бу калыплашкан фекердән инде баш тартырга кәрәктер. Юк, китап укымайдар дип әйтеп булмай, чөнки әле әйтәләр бит инде ассортиментты тагыла киңәйтергә кәрәк. Без һатып алучылар артынан өлгерә алмай башладык. Чөнки китап нәшер итү ул бит инде бер урында гына тормай, яңа технологиялар барлыкка килә, мультимедиа кушымталар, аудио кушымталар һәм һатып алучының да, китап укучының да, уның да зауыгы үсешә бара. Аудио китаптар да хәтта әзерләйгез. Аудио китаптар безнең менә балалар өчен сыккайны башкорт халык әкиятләре бит инде. Бына ул китап бында ята, шуның димәк аудио версияһы бар. Башкорт халык әкиятләре. Башкорт халык әкиятләре ул икенче, ул проект. Бу яңа әле генә сыкты безнең башкорт халык әкиятләре китабы. Уның аудио кушымтаһы юк, әмма безнең былтыр сыккан аудио кушымтаны рәхәтләнеп инде безнең Яндекс нидәндә музыканда тыңларга мөмкин, безнең сайтта тыңларга мөмкин. Шулай ук безнең бит инде Бишек йырдары исемле бик уңышлы гына аудио проект безнең тормышка ашырылды бит инде һәм бына Каһармандар юлы исемле китабыбыз. Бында без тырыштык инде бит классиктарны алырга. Бында 1812 елгы хугыштан алып башланган вакыйгалар хүрәтләнә. 1812 елгы хугыштыкла бар. Шуның Бөек Ватан хугышына махсус хәрби операция героенда күрә тышында. Махсус хәрби операцияның геройдары бар. Бында Гүсәр Пагизатуллинаның бик шәп хикәяһе сыккан инде шул махсус хәрби операция турында. Бында безнең классиктарыбызның әсәрләре лә бар. Шуларның әлбәттә бөтәһенеке лә түгел, күбеһенең аудио язмалары безнең сайтта булачак. Кемдер теләй, уны безнең билдәле, танылган башка дәүләт драма театры артистлары укыйлар. Бына әллә күпме китап төзеп алгансызлар, барһа да яңа китаптар. Гадәттә китап байрамында һез ниндидер презентациялар эшләйгез, инде өйрәнеп үткәнбез. Уга тимәк, ошо китаптарды быел китап байрамында исем туен үткәрәгез уларның. Беренче көн бит инде китап байрамында безнең еңүгә арналган булачак. Еңүгә арналган китаптар безнең күп кенә сыктылар. Беренче көн ул безнең касан була? Беренче көне безнең 30 май була. 30 майда еңү темаһына бит инде бына фронтовые реликвии, без хугыш балалары. Зөһрә Кутлыгилдина, билдәле журналист Зөһрә Кутлыгилдинаның бит инде бында истәлектәр йыелган, унда шул тиклем иламайынса укып булмай. Хугыш балалары нисек без бына бүгенге көндә яшәйбез, хәтта уны укыган тетрәнәһең, безгә инде икмәк я ак булган, я кара булган, я шулай булган, бутка тәмһез булган, нимәлер тәмһез булган, шундайрак безнең бит инде. Бында укыйһың, бына кешеләр ярты телем икмәк түгел, ярты картоф та таба алмагандар. Шул тиклем тетрәндергес нидәр туплаган Зөһрә апай бында хугыш балаларның истәлектәре. Был бөек еңүнең 2 еллыгына берничә китап димәк презентациялана. Тагыла нинди китаптар презентациялана? Икенче көнендә бит инде классиктарның көнендә инде безнең
Зәйнәп Бишева исемдәге китап нәшриятында без бит Зәйнәп Бишева исемен йөрөткәс, үзе безнең классигыбызның китаптарын сыгарга тиешбез, бит ул безнең бурысыбыз, уны таратырга тиешбез. Яктыга трилогияһы быел безнең 3 китабы берьюлы дөнья күрәсәк. Яңа бирелештә, яңа тышлыкта һәм без уйлайбыз инде бик матур итеп шул яктыга трилогияһының презентациясын үткәрәбез дип. Шулай ук сыгып килә безнең Мәҗит Гафуриның Кара йөҙҙәр башҡорт һәм рус телдәрендә китабы сығып килә. Классиктар хәҙер халыҡ шағирҙары бит инде бына Ҡәҙим ағай Аралбаевтың рус телендә сыҡҡан китабын моғайын презентация эшләрбеҙ һәм Марат Кәримовтың рус телендә шулай уҡ юморҙар. Марат ағай Кәримов бит әле беҙҙең өлкән шағирыбыҙ, ул күреп шатланасаҡ әле май айында үҙенең китабын, уларҙы шатландырасаҡбыҙ. 3-нче көндә бит инде балалар өсөн әҙәбиәт, балалар әҙәбиәте, балалар көнө, балалар өсөн беҙҙең бик күп яңы әйберҙәр сығасаҡ. Һәм мына шул классигыбыҙ Зәйнәп Бишеваның Партизан малай исемле китабы донъя күрәсәк. Ул бик күп тән баҫылғаны юҡ ине башҡорт телендә. Хатта онотоп торабыҙ, ҡасан булды икән, ҡасан яҙылды икән тип. 42-нсе йылда ул яҙған. Ул бына шул тиклем классиктарҙың шундай төшөнсәләре инде ул. Улар алдан белән бына әлеге көнгә шул тиклем тап килеп тора. Актуаль. Актуаль бит инде бөгөнгө көн үҙәк темаға алған. Партизандар тормошо тураһында ла һәм башҡорт малайы Ирек менән белорус малайы Павло үҫмерҙәрҙең нисек партизандар отрядына ҡушылып китеп, нисек уларҙың унда һуғышып йөрөүҙәре, еңеүҙе яҡынайтыуҙары тураһында шуҡатлым иҫ китмәле, ысынлап та мауыҡтырғыс. Иҫләп алыр кәрәк әле был китапты алып, был әҫәрҙе ғөмүмән иҫләп алыр кәрәк. 3 көн дауамында бара. Саҡ китап байрамы. Ғөмүмән нимә көтөлә? Һеҙ китап нәшриәте вәкиле булараҡ әҙерәк тамашасыларға китегеҙ әле. Быйылғы йылда бит инде бик юғары ҡунаҡтар көтөлә бит инде. Йылдағыса мин былай 2 йыл китап байрамды ҡарап, уның менән ләззәтләнеп тә өлгөрмәйһең, шул тиклем эш күп. Бына мин ныҡ көнләшәм былай ял итергә килеп ҡараған кешеләргә. Беҙҙең өсөн ул эш бит инде. Кешеләр бит инде шул тиклем ҙур мөмкинселек алалар. Бөтә Рәсәй теге шул тиклем йыйылған, шул тиклем һайланған ғына нәшриәттәр ҡатнаша бит инде. Шуларҙың китап баҫма продукцияһы менән танышалар. Кәрәк китаптарын алып ҡалалар. Ул бит инде унда биҙәлештәр, иҫ китмәле. Беҙ үҙебеҙ өсөн яңы идеялар алабыҙ бит инде. Һәм беҙҙең милли нәшриәттәр, беҙҙең дуҫтарыбыҙ килә бит. Якуттар килә, удмурттар килә, татарҙар килә, суаштар килә, мордвалар килә. Алар бөтәһе лә милли нәшриәттәр беҙгә килә бит инде. Ҡатнашалар. Аралашыу, һөйләшеү, тәжрибә уртаҡлашыу майҙаны. Улар шым ғына беҙҙең китаптарҙы ҡарайҙар, беҙ уларҙыҡын ҡарайбыҙ. Барыбер шундай алмаш кәрәк. Ул әллә күпме беҙҙең нейҙәрҙе алыштырырға мөмкин. Семинарҙарҙы, теге доклад тыңлаһаң бит инде былай итеп тыңлап ултыраһың, ә бында үҙең күрәһең. Кеше нисек, былар был яҡтан алғараҡ киткән икән, был яҡ беҙҙеке һәйбәтерәк икән тип. Ул ныҡ ҡыҙыҡ бит ул. Беҙ барып бер-беребеҙгә милли нәшриәттәр әҙерәк ҡыҙыҡһынып та, көнләшеп тә әҙерәк бер-беребеҙгә ҡарайбыҙ бит. Был сәмле ярыш форматында шулай бит. Шулай китап байрамы сәмле лә, дәртле лә, сағыу ҙа үтһен тигән теләктә беҙ әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Зәйнәп Бишева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәте баш мөхәррире Зөлфиә Ҡарабаева һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.